haʻakākai nei teie nei hāmani, mā ʻō nei a Saint Xavier Maris Stella Toʻu, ʻōmiti ai te pū CRDP, i te pohe tīna o te tau pō i heʻeta ai, i ʻō na o teie nei hepe nō te tau motu Tuamotu. E haʻaʻite mai nei te vahine patu hāmani Cathy Girard, te mea i pohetia e ia i ʻō na o teie nei hepe, ʻa haʻakāʻono mai. E kouteʻe nei te hepe Saint Xavier Maris Stella Toʻu, mā te tau motu Tuamotu i te kēkē Topatina ʻŌmati. I ʻō na o te pakatea o Motu ʻUta i Papeʻete, ʻua pī te hepe i te tau haʻina nō nā 11 motu. E tīaʻi tahipito tau horopākete. 40 ʻia tiʻohitia teie nei hepe pūkiki. ʻA pae, e fiti nei au. I tōʻu tihetia atu i raro ia, ʻua tārahu au i te tahi pīhikere. ʻUa heʻe au e teʻateʻa mai te hoti, e vāhi e ʻēhita ʻia hana. Vavaʻotia e te tau puʻi hou, pāpākō e ʻēhi. ʻA e ʻite ana atu tia nei te tahi ʻenata mai te tahi ʻumiʻumi, ʻa tiʻi nei te māʻita. Mea au ʻōna ia i haʻavivini atu ia i teie nei hana tumu, ʻimi nā moni nā te fenua. E tumu ʻākau taetae nui i ʻoto te pohe tīna o te ʻenata. ʻUa ʻave mai ʻo Marita ia vahine i te kāfē, te faraoa mai te pāta, vai ʻei nui. I te ava kātautina i hepe, e hana atu te tau mātoro, ʻua heʻe nō te haʻi atu te tau haʻina, ʻua pao hua mai, mai te fenua Tuhaʻa Pae mai te nuina. Noa atu te tō nō te hana, e poʻi ʻīʻī i nohe hana. ʻIte i te hana. Te tunu nā mei, e hana teie nā nā mātoro. E piʻi nei te tōʻiki i ʻō na o te tau tōuʻa, e humu te hepe. ʻUa tufa ʻo i tohe tai. Ē, e hepe haʻihaʻina, haʻi ʻenata. ʻUa putuputu te tau ʻenata i nohe pakatea. E keu nei te tau tōʻiki. ʻUa ʻiʻo te mūrere tīna o te hepe, e mea au koʻetia e au. Mea ʻā ma hope mai, ʻua hani te tino i teie nei tau neneue tīna o te hepe. Nā te ata mai ʻoto mai o te paʻoto kaikai i haʻaaʻa mai iāʻu. ʻUa inu au i taʻu kāfē. ʻUa heʻe au i hope o te hepe, nō te haʻapao i taʻu kāfē i vāvena o te tau mātoro e kaikai aʻa. ʻUa hakaʻite mai ʻātou ia Kaukura, e kaiū motu i nohe moana Pātitifā. E 2 hora toe, ʻua tihe i niʻa au, te fā o te hakaea tīna. E maʻimaʻi nei au e peni haʻanui te tau mea aʻu e ʻite nei, mea hana nui. E tahi hakatu ʻia ʻoʻomi i te ata, ʻia peni te ʻenata e hana aʻa. ʻUa peni au, peni moʻu ana atu, e pōʻo, e pōʻo. Mea taetae ʻia peni te fenua. E maʻakau ana atu nei au te tau tautina i nohe motu i Porinetia, te ʻave tīna te tau haʻina mā nohe fātaʻa, te ʻiʻi o te tau mātoro mai te ʻite i te hana. E mau koekoe nei iāʻu te ʻatau taha i nohe moana nui a Hiva, te ʻatau poʻi i ʻāpuʻu mai, te tihe tīna o te hepe, e tahi tihe tīna i te mahina, te hakatu o te haʻina mai te horopākete, mai te mea mea nui ʻa koʻe ā ʻa ʻoe. ʻIa ʻono au te poroʻi mā he rātio, e haʻamaʻakau au i teie nei tau motu, mai ia Makatea, Mataiva, Rangiroa, Niau, Aratika, Fakarava, Kauehi, Takaroa, Takapoto, Arutua, e ʻo Kaukura. Nā te hepe e haʻi nei te nuina o te haʻina i te tau motu. E aha te tau haʻina e haʻahanatia nei te tau mātoro nō te huʻi i te tau haʻina i nohe pakatea? E haʻahana te tau mātoro o te fātaʻa i haʻapaʻo i te hivi nō te tuʻu atu i nohe tai, nō te haʻahana māeʻa ʻia haʻi atu te pereʻoʻo mai te haʻina i nohe pakatea, nō te naʻutae, ʻa koʻe ā nō te ʻakau. I mau ai teie nei hakatu haʻi tīna haʻina i te tau motu. Pēhea ʻia vavaʻo i teie nei tau hakatu patu? E koʻa nei ʻia peʻau, e patu nō te kouteʻe, ʻa koʻe ā nō te pohe tīna o te ʻāpautu. i ʻOtoʻota i hāmani, ʻua faʻaʻite mai ʻo Cathy Girard, tā ia mea i pohe mai. Nā ia i pēni i te tau ata o teie nei kōteʻe ʻoia. Pēni ia mai he pēni a te tau ʻenata heʻetai, i tiʻa tenetere 68 mai te 69. Nō te haʻavivini toitoi i te mea i pohetia e Cathy Girard, ʻua haʻahanatia e ia te tau ʻīte. E aha te ʻatau ʻīte? Te ata mai te kū keʻekeʻe māʻita, te ata patutia mai te kāʻahu, te ata nui te kū mai te ata pēni, e tau ʻīte e haʻahanatia e Cathy Girard, nō te faʻaʻite atu i te tau ʻenata tatau, te mea i haʻamehea i tō ia koekoe. Nō te aha teie nei vahine i haʻahana ai i te kāʻahu? ʻUa ʻiʻo te kāʻahu e mau mao nō te haʻapāpū niho o te ata, nō tō ia ʻanaʻana. ʻAʻe i menia maitaʻi te ata i patua, nō te mea, e patu atatia i te ʻāvana mai. E aveiʻa mā te hōʻē ʻōfarani te tau pona teʻao, nō te faʻaʻite mai i te koi o teie nei haʻakatu patu ata. E haʻahana nei ʻo Cathy Girard mai te ata kū keʻekeʻe e māʻita, te ata i pēnia nui te haʻakatu. ʻA tiʻohi maitaʻi i te tau ʻitehana i haʻahanatia i ʻoto o teie nei hāmani, ʻaʻe i haʻahana pūtia. ʻOi ʻono mai nei ʻoutou i te tahi poʻo o teie nei teʻao, mā ʻuna ia Saint-Xavier Maris Stella Toʻu, patutia e patu atatia e Cathy Girard, ʻoʻomitia e te pū CRDP.